Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Message iyan bára zadde Bangladecor Rohingya muzur ókkol, ziín niki dukkót foijjé ar félaiye, zero point or mazé ze ekkán mamala goijjé ar goráiye, iyanor uore discussion gorá zaibo. Tarík óiye de January 19 tarík 2023, cúkkurbar, 2-1 gonthá óile 20 tarík golibo. Gelde háliya, guzori giyé de gelde háliya. Zibá 18 taríkor mazé zero point óde zaga iyanor mazé ze kessú hórkot ókkol goijjé ar sual ókkole. Abe hók kilin lamba óile ekkán gori fúnto saiba onora. Itará noiya noiya drama ókkol gorér. Ziín niki ARSOr commander, baade decóttu tai commander, itarar kessú speaker ókkol. Zibá moulovi sáb, Kuran hádisor rocnir mazé kessú hotá hoilo diya. E namare fora giyé fásen ni kemon óito. Ibá Kuran hádis foriyóre hoódde, zibá zero point or mazé hámla goijjé ARSO ókkole, ziín niki e tiya foicá diye hodún government or fulic fiyada ókkolore biraiyóre átot rakí hámla goittó giyé. Tóile yián waja sobob ki buzí faijjó na, hotá buzá diya foribó, Kuran hádisor rocnir mazé. Ki hoilam onora? Fúinno de itará bec bála gorí fúni faijjó. Hoódde ze thaimor mazé Bormar zalim sorkar loi, party Arakan Army loi hoódde, ze gáñthi hókka hoódde tará lai gorí ore Bormar zalim sorkar ottu, party loi félai de asé. Yián ore hoódde añárar ARSO ókkole hoódde zaiyóre hoódde yián kobza goijjé. Ére zibá fira hoódde háiye añára, zobordos fira háiye, íba hoódde Arakan Armyr sáñt diye hoódde hone ARSA. Hoódde añárattu sobut asé, dolil asé. Ó fásek Maulana sáb ze ARSOr. ARSOr duna tonzim zodi fásek munafek dojjal ói tákile, íbar mazé alem nam mazé ziín hádis Kuranor rocnir mazé fonná fore ban gorí ore buzáibo, ín fásek ót boro fásek. Lekin Allar kitab miya fil miya. Zibá Kuranor ayat foijjó, íba honnót fore de yián zano né, fásek moulovi sáb ze, beggúnor hoódde no. Tuáñrattu sobut edde dolil asé hoiyó de, fásek zuban yiánottú koumor muúntu pec goró, koume biccác goró. Toi ibá onora hoódde, ARSO ye hoódde, zero point or mazé ze gór gín fuat di félaiye bacá. Ín hoódde ere, ARSA re support goré de manúic, ARSA aza goré de, zaga de tolla, añárattu yiánor mazé saf gorá foré de. Ó koumor nosol ókkol, tuáñra ARSA re saf goríbolla uththíla de náki Bormar zalim sorkar loi mukabela goríbolla uththíla de? Tuáñra sual, tuáñra loi sual gorí de, tuáñrar fúañti ziín niki héiyo speaker boinné, ar uggúa Modina Córif táki diya, hosa maincór olat nam loito no hoó, sinóm bála gorí. Etór mazé hoódde, ar hoókka baikka asé de hoódde, zero point or mazé gór, ín hoódde, bacá fuat di félai harop de thíkile, jonnot faiba, Allah ye onorare jazaye háir goríbo, jonnot hon torika loi fade, zano né fásek ókkol, ói, fásekor fuain ókkol, ó tassara maincór fuain ókkol. Tuáñra Rohingya mozlum ókkolore goijjé de ki? ARSO wala, ziín niki Bangladecor kessú APBn fulic hoó, army hoó, biraiyóre tuáñra ikká goríyóre, tuáñra ítarar bodyguard banai. Ze ottisar goijjó, ARSA ere asé? Ei, Maulanar namor mazé Fozol Kobir za bodda munafek. Tui ar age ARSOr mazé ham goijjíli, training loili. Tui ARSAr mazé uggúa dhoóñr tán loiyóre ARSAre hóraf hoódde bodnami goríbolla, crime ziín niki goijjó, e ARSOlla matódde manúic. ARSA ye hórafi goijjó hoódde, manúic ínoré hoóidde ARSOr torfé ói. Fozol Kobir zar ata, Fozol Kobir zar ARSAr mazé ei gora di join óiyore, ze ARSAr bodnami goríbolla zetukkún manúic ókkol kotol goijjó, goráiyo, ARSO wala noó niki? ARSAr nam bazai diyóre, ARSAr mazé naib amir accíl de íba Abu Anis Cá. Óine ze? Ó fásekor olat ókkol. Uçón, gaar mazé héran no táile, ar zonor hotá e ói zagói diya. Nizottú tagot no táile, ar zonor dhailla gulam hodún kiniyóre, ARSAr namor mazé Rohingya mozlumor bacá gór furat diyó de, zetukkún manúic ókkol duniyaittú giyé goi, zetukkún manúic ókkol adá goróinna, hospital hoçé, tará hoçé, tarár hára hoçé, tarár táka hoçé, hotukkún manúic, uggúa maincór zan giyé de, 50 zon maincór zan giyé goi, cót cót manúic ókkol gari inor hísab kitab dibo de hone. E ARSOlla abar 10 din, uggúa mozlum moijjé de, inor hísab di faribá né? Duniyar uore, ahératot tó di faribá né? Ei Modina Córifottú guzorót de kemp gura furat di féla. Ei, ó tassara maincór fuzzi ain. Amne samne aiyóre Rohingya koumor muúntu hoósene WhatsApp or kura dóri kiyólla awaz dór, Rohingya koumore kiyólla marabor? Sobut asé añárattí? Mane, ei moulovi sáb, kólodde ARSOr namor mazé speaker boinnódde, tuáñre hoódde. Tuñí zútha anjam ókkol lagaiyóre, ARSAre hoóde, yiánolla sobob, yiánolla hoóde, attack goittó giyé de. Háloi goijjó de attack. Hé? Hozon moijjé? ARSA, uggúa ARSA lotto tuáñra. Rohingya mozlum ókkol dun mehénnot gorí há de endilla hodún maincór muúntu, báñga sura ARSA ókkolottu, deri ói giyé tó, no fúne de endilla sirvis hodún di, futu marai mozlumore zulum goríbolla. E beçain, e beçi, e beçain óile, rejjal óile, mortuain óile, ARSA dóri táko na. Des inda ARSOr manúic, gewa Mog mora mora, gewa nekkar neri táikke de, si, cók lage bái, sudir bemurbo tora olat ókkol. Mog Bormar loi kafir loi mukabela goríyore, duniyaittú gile óibar cóhid hoó de. Ei, mone ókkol hoçé foijjé na, fotowá golot dór di tarare hoóidde, gom mone no. Hé? Hók Muzur jomator namor mazé fire goríyore nizor guli nize hái cóhid maro de, cóhid haro sino né? Jonnot ere ekala, jonnot baisha furat dile bóle, manúic maille bóle, jonnot gole bóle. Alar fut, alar halat, doyusor nosor. Ota ya holo goli de no ya. Abu Anisha, Maulana Shuaib, Allare doro. Ar uggwá mufti Jamal né ki nam, tuáñra duwa tinnwá manúic. Enkela gora, aijja meeting gora, goi balu hali tuáñra zai gore. Tuáñra ehón kissá zai na, ziba zero point or mazé zin, furat no, ode gor asé. Zar zar zagat taré zaito no di, Bangladecor government or, APBn police, hodi tarare dhakot tuloi, manúic inore zar gorot taré zaito no di. Endilla gori zulum kiyólla gorodde? Kiyólla goitte no dor? Mane, hodi mariba de. Allah beci dure no. Ar ziyan ekkán photo dahá zar de, giya lekké de, diya ba bhai hoiyóre, Markaz of ARSA hoi lekí diye diya, oi Nafador fuain, iban dui din goto hoi zargoi falla ya. Tuáñra zodi endilla golot ham, haiyó dóite gele foron duniyar muúntu tuli dóitta, aziya fit basai no faribar, duniyai zeto seton óiye, ARSA wala Bangladecor government or kessú fiyada ókkol loiyóre, Ruáingga mozlumor kemor mazé zaiyóre, lonca mari zalai diye diya, duniyar kuna bo kuna uththé zeto, tuáñra in hontu kartun boijja, hontu plastic beraiya ki hodin oinno zagattú aniyóre foto mari lekí diyo. Lekí no, video gori tuli diya óitto ganda hariya. Mane, noiya drama. Beci hub bála gori dekí to añára. Tuáñrar drama in. Oi, Nobi Sinna group, Monno group, Nasrullah group, Dakait group, Sontarai group. Allaré doro. Ruáingga koum ine tuáñrare cúri no dibo. Mane, hozon gari ya ARSA, maitto gina de, ARSA lla bóle gara kuille, zar gara te fore. E Abu Anisha, moloir nam mazé Doyusha. Hoi! Biyaddob gora wala thailla kemor mazé, zero point or mazé zaiyóre, muk bandiyóre agottú iyór mazé hode, engor uwar mazé lon, agottú dóra yo. On dóra diyór de. Tor bútore hala horam nai? Hadis Kuranor rocnir mazé ARSA r nam asíl diya. Beci bajjile, ar Rabir sáb, huzur, Allah, yo, illa badda de bhai, ete sob bari rakhi na bhai. Hoi, bhai, Allah, mani ora, na bacca. Ya, iyóre, crime kur ókkolor fuain, tik diya ragilo, crime kur. Noiya noiya drama goror, Baluhali mazé meeting goror, noiya plan ki loiyó de? Mane, ARSA re tuáñra uzi zaiyóre ARSA asé buli hoi attack goríbolla tuáñrare okat ejazot diye de hone, hon duniyai diye de? Rohingya koumore buzó. Buzái do ya, Rohingya koume buzi no fare. ARSA asé buli hoi zero point or mazé zaibolla tuáñrare ejazot hon dece diye, hon Rohingya koume diye, koumore furai yo. Rohingya koumor nam tuttó hoddé no nei. Rohingya koumore hoi yo. O sát maincór fuain. E noiya drama in no goró, intu kartun tartun hodin di, ARSA r nam lekí di, hontu WY buli hoi lekí dor, kartunor mazé WY ne naki, tuáñrar, no fure do hakku sodun lore sur dahari goró diya, in tino dagu tuloiyóre, in beci hub bála gori zaner. Tiya foicá ye duniyar mazé Islam din hodi ba forai fera bade, yián ganda haliyar wakiya, yián dekilam diri. Ar Bangladecor kessú army ókkol, APBn fulic ókkol, Allaré doro na. Rohingya koumor namor mazé ze band dress ókkol onorar hañsé aiyér. Rohingya koum inor hisab no oto. Rohingya koume e mot háile tuáñrattú no kuzé to duniyaiye der, tuáñra bari dor. Bála gori, hub bála gori zane. Bangladecitte uggwá gerami báiye uggwá TikTok or mazé uggwá net or uore dekilam. Bála mote buzai diye. Allah bái uore jazai hair goro. Waziyar message yián óiye de hás gori zin WY faiyi hoiyóre, kartun tartun hodun noiya drama cúru goijjó. Yián olla, hotá in beggín hoó giyé diya, acá gorí de onora beggúne buzí faijjó buli, drama in no solibo, noiya báfa arekkán báfo.